Shani Queen yaragusabye. Yeah. Wamuhaye ngahe mutanga. Baravuga yuko ngo kenshi yirongoye umukobwa wo muri Africa F kenshi usanga uri mu Mario. Niko bimeze boss. Bonjour mesdames, messieurs, les fans de Buja Flavor. This is Buja Hit TV, the #1 channel of this industry, Buja Flavor. Chakinyamakuru cy'amakibazana bishashe mu bivuga muri industry ya Buja Flavor. Nkuko tuma tubikora, reka tubanze dukengurukira Imana ya muri kumwe natwe imisi yose dusubira dukengurira namwebwe abakunzi ba Buja Hit TV. Your support is our power. Nkuko nanda yabwira, uno munsi dufise umutumire adasanzwe muri no industry ya Buja Flavor. Muri industry ya Buja Flavor. Kumbure ndashaka kumuha umwanya akabidondora akabwira n'uwo ari we. Kumbure je ndashaka kubivuga ugasanga niko ndababesha ariko avyivugiye murashaka kumenya wari we. Boss karibu tena. Ndashimye cyane kuntumira. Bo nkaba nitwa Sindayiga ya Ramadan, mugabo muziki nkaba nitwa Ramakei. Yeah. Ni Ramakei rero mu butubona turi kumwe hano muri plateau ya Buja Hit TV muca mwibaza ibibazo ati mbe Ramakei yo bari muri plateau za Buja Hit TV gukora iki? Afise igikorwa ciza yasohoranye hamwe na Shani Queen. Mbe hagije ndirimbo yitwa gute boss? Bo indirimbo nakoranye na Shani Queen yitwa Biyahure. Kubera iki Biyahure boss? Ni indirimbo y'urukundo, mugabo ni story ivuye ku makuru y'abagenzi, abantu mba muri kumwe imisi yose. Bo nico gituma nayise Biyahure. Yeah. Nani kubera iki washimye kuyisohora na Shani Queen? Bo no kuvuga indirimbo narayikoze maze kuyikora mugabo nsanga hari hakenewe vocal z'umukobwa, nico gituma nahamagaye Janela turavugana, tumaze kuvugana ararecordinga hama turayikora. Yeah. Murayikora bigenda neza. Mbe haza nkama feedback maze kuronka novuga amajambo mu commentaire abantu bakubwira ko bayakira gute? No kuvuga indirimbo naje ndayizanye hama ngeze nga mu Burundi niho namenye kuyirekura imaze nk'imisi 2 mugabo feedback zimeze neza ze. Yeah. Ubonye industry ya Buja Flavor novuga yuko kenshi batuzi yuko abari musicien bose ari ngaho ibujumbura ariko ubonye sige turonka n'aba musicien bo mu zindi ntara. Mbe hajyanye Ramakei ava mu ntari ya. Bo jemba Cape Town ba muri Africa y'Epfo mugabo originally ndi umuntu wo mu Cibitoke cya Rugombo no kuvuga mva mu Rugombo. Ubu rero tugiye mu Rugombo tukabaza ati Ramakei ninde baramutwereka. Yeah, ushitse mu Rugombo kabaza Ramakei ninde? Nta muntu numwe wabaza abure kutamumenya. Uramaze kuri giteramo muri nuvuga hariya uva nuvuga Cicorone hariya nyumbari nyene. Ambo no kuvuga maze indwi zibiri nshitse mu Burundi. Nta giteramo ndakora mugabo nihagira abantumira nzogikora. Nigiki novuga wifurije abafan bawe bagukurikirana kandi abafan bamuva mu Cibitoke hamwe? Mbo no kuvuga ku bantu bose bankurikirana abari muri Africa y'Epfo yomba abari ibujumbura dukeneye support yabo nuko bo kurikirana umuziki wacu kugira uteri Africa y'Epfo novuga muri South Africa. Mbe hajyanye music yo mu Burundi harebona bayakira gute boss? Mbo muri make indirimbo ziwacu muri Africa y'Epfo ntago zivuzwa, iyo zivugijwe naho zivuzwa mu Barundi n'abanyarwanda bamwe bumva indimi tuvuga. Yeah. Gushika kuri no mwanya Ramakei afite indirimbo zingahe? Mbo mfise indirimbo zishika mu 10. No kuvuga ino ndirimbo nkoranye na Chanela niyo ndirimbo ya mbere y'ikirundi nkoze. Yeah. Ni indirimbo shaka kuri 10 ariko gitangaje nuko indirimbo imwe gusa ni kuri account YouTube yo kubera iki boss? Mbo no kuvuga nari maze imisi nakoranye na management itandukanye. Kandi muri agreement wari dufitanye nuko indirimbo wakora hamaze kaja kuri YouTube account za management. Ya nico gituma. Bo ariko kuva nshitse mu Burundi no kuvuga management nari mfise ntago nkizifise ntago tugikorana. Nico gituma ziri kuri indirimbo iri kuri account yasha mugabo nemerewe gushira indirimbo zose twakoranye kuri account yanje. So no kuvuga mu misi mike iri imbere indirimbo zose zizoba ziri kuri account yanje shasha. Yeah. Mu muziki w'Uburundi baravuga yuko nturatera imbere abandi kavuga ati ngo uramaze gutera intambwe bukebuke. Mbe kuri Ramakei niko abibona? Mbo uravye nuko nasize umuziki umeze mbo hariho akarusho ntago kuko nari maze imyaka 10 nari mu Burundi. So uko umuziki nawusize nuko nawusanze ntago urashika ku ntambwe twipfuza cyabure urashikaho uwabandi ugeze mugabo urabona yuko hariho intambwe maze gutera. Yeah. Mbe hajya ubona habuze iki cyangwa niki cyo kugira ngo umuziki bashe kugira speed nini cyane ushobora gutera imbere? Mbo no kuvuga icambere bisaba yuko leta ishiramo kuguru kunini hama abaririmbyi natwe tukagira umuziki nyakuri w'Uburundi kuko uravye mu Burundi nta muziki gwacu bwite dufise. Dukora indirimbo dukora umuziki wa Tanzania, tugakora wa Nigeria, tugakora wa South Africa. Mbono kuvuga kugira umuziki utera imbere nuko uba uje uri unique. Nuko ubuzanye umuziki wiwawe bwite. Mo ikindi naco nugusaba abanyamakuru
abantu bose bahagarariye media no kuvuga media abantu bose bakoresha imbuga za internet kugira badufashe kugira umuziki utera imbere ya ego na nivyo Ramakey asaba kugira ngo umuziki industry yacu ishobore gutera imbere mbega hajya turetse ivya music gato imbere Ramakey ubuzima busanzwe abayeho gute Ramakey nagiye muri Afrika ifungiye kwiga naraheje amashuri maze guheza amashuri ncanja mu buzima busanzwe bwo kubaho mfise ibindi bikorwa nkora no kuvuga nubwo buzima ya umuntu atazira Ramakey novuga profile ya Ramakey umuntu avuga ati ujya ni Ramakey tuca dutahura iki nigiki kumburera Ramakey avuga ati ikinye bawi bakibonye kuri Ramakey bakwibonye kuri Ramakey umuntu ashebwira direct makorera Ramakey no kuvuga abanzi nka Ramakey benshi bazi yuko ndumuririmbyi uretse abandi bantu batandukanye banzi ukundi mugabo nk'umuntu akora ivyashara mugabo abantu bazi izina rya Ramakey bose bazi yuko Ramakey ari umuririmbyi ya be ni kibazo ngira mbaze Ramakey aho kuba novuga imboregwa canke umunywa rumogi otoriki hagati k'umunyamumogi canke unyinzoga canke umuntu mu maraya umuhungu ivyo byose nibaza yuko ababikora bafise impamvu zituma babikora ntago nk'inzoga kubera ko ntago ndabona impamvu ituma ndayinywa kumbure ni naronga impamvu ituma ndayinywa nzoyinywa ntago nk'urumogi kubera ko nta mpamvu ndabibonamo ni nabona impamvu urumva bivana ni impamvu umuntu abibonamo hari abantu bakora ubumaraya kubera yuko bubabeshejeho uyo muntu ntago dushobora kumujajinga kubera ko ari maraya hari umuntu anywa inzoga kubera stress hari abandi bantu banywa urumogi kubera ibyabo mugabo kubwiwanje muri ico ntara kimwe mbona nokora baravuga yuko biri muri bimwe bifasha abaririmbyi kugira ngo aje muri mood mu ma concert no mu studio bagiye gusohora indirimbo mbe kuri Ramakey niko bimeze nkuko nakubwiye muri ivyo byose ntara kimwe nkoresha nibaza yuko kuja muri mood iyo ukoze iyo uri umuririmbyi ugomba kuba uri talented iba ari tala n'impano bufise so iyo udakoresheje impano abo abenshi nibaza yuko ntago ari impano bo wakoresha mugabo ndibaza kugira nandike umuziki cyangwa nje stage guperforminga ivyo byose ntara kimwe nkeneye ya Ramakey yarubatse ntago nubatse official gusa ndumuvyeyi w'abana babiri ya vyagenze gute kugira ngo uronke abana babiri nkuko bisanzwe ya ni girlfriend wanje dufitaniye abana babiri mugabo ntago tubana kandi ntago turubakana official ya kuri kinone bitaraba official boss nibaza yuko ibintu byose bijana umwanya ni wagera ya nizere yuko novuga umugore tumwita umugore wawe cyangwa tumwita mutavuganye ndibaza tumwita mu girlfriend asanzwe iyo mutarubakana n'umukobwa naho muba muri kumwe for 50 years aba ari umu girlfriend sawa tumwite mu girlfriend wawe nizere ko aho kuvuga ngo mutabana mu nzu naho nyine nizere ko aba muri South Africa ya aba muri Afrika y'Epfo abiwabo kwa se na nyina n'abana banje ya mwahuriye hega boss umfise nyina w'abana n'umunyafrika y'Epfo ya baravuga yuko ngo kenshi yirongoye umukobwa wo muri Afrika y'Epfo kenshi usanga uri mu Mario niko bimeze boss nibaza yuko ubu Mario oya ivyo just navyemera ya kuko ya aba Mario baba hose ntagari muri Afrika y'Epfo gusa no mu Burundi barahari mugabo jewe ntagaruko bimeze ya ndafise umuntu nigeze gutakaza muri famille yacu no yari yarongoye umukobwa muri Afrika y'Epfo yamubwiye ati ndashaka kuja kuraba famille yacu mu Burundi baramwankira ariko umunyu wacu amfatira kibuga c'indege yaratorotse barukiye kumwica mbeho vyagenze gute ariko wacha ukaenda na plus dasabuzi ko abakobwa muri Afrika y'Epfo zikuno bameze bafise jaloux imwe irenze nibaza yuko jewe ndumugabo so ntago nshobora gukontorwa n'umugore nshatse kuja mu Burundi naho yobatari mu Burundi kuko ntago ari urugendo rwa mbere mfashe nshobora kuba ari ubwa mbere nje mu Burundi mugabo nje nshaka nagashobora kumbuza yonje bivana n'uyo mukobwa wari we jewe ntago ari umugore wanje so ntago ashobora kumereza amategeko ya niko bimeze beho aramaze kugufuma no oya uramaze kumufuma oya ntago birashika uramaze kumwikeka ko bari mu rukundo n'undi muntu oya ntago birashika ntago ndigira ndavyumvira ya bege nigiki Ramakey yifurije abana biwe abana banje ndabifuriza iterambere ndabifuriza ko abana banje n'abarundi naho nyina atari umurundi bose nitwa Sindayigaya abana banje bose bitwa Basindayigaya umwana wanje w'umuhungu afite izina rya papa umwana wanje w'umukobwa nawe akagira izina rya mama so kandi mu misiri imbere ndibaza nzobazana mu Burundi
umutamukanyi wawe watubwiye yuko ko ari umukobwa wo muri South Africa kwaba witwa Sindayiga mbe iyi Sindayiga aragemera mbo aragemera kuko ni izina rye wanje n'abana banje bitwa Basindayiga ya nk'umugore wawe nizere yuko Sindayiga nawe nyene ushagitwa mbo nukuvuga tubaye nk'ubu abaye umugore wanje official bica bisigura yuko aca hindura izina kitwa Sindayiga ya kabisa kumburere natubwira igikorwa agiye gusohora vuba Ramakey mbe azogisorana nande zuba ari wenyene cyane mbo nukuvuga ndibaza indirimbo kuri kiranzo bandi je nyene kubera gushika kuri no saha nta muntu ndasaba collabo kandi nta muntu aransaba collabo mbo kubera ko nsanzwe mfite izindi ndirimbo nyinshi maze gukora mugabo ntari bware kure ndibaza ninashika muri Afrika y'Epfo kizoba ari cyo gikorwa ca mbere nzokora ya kabisa mbega indirimbo basoranye na Shani Queen amasanamu gute mbo turica bivugana kandi turica bitegura nibyashoboka ishobora gukora video imbere yuko ngenda Oje mwayikoreye kwande mbo oje twayikoreye muri Afrika y'Epfo twayikoreye muri TD Production Shani Queen mwarajanye oya yarari mu Burundi byagenze gute boss mbo no kuvuga twayikoze online nararikodinze ndikodinze nshiramwo verse na chorus cha turavugana tuvuganye ndamurungikira beat ya sample arayumviriza ndamubwira uko indirimbo yanjye nshaka imeze so ararecordinga aje kurecordinga arandungikira hama tugira mix na master muri Afrika y'Epfo Shani Queen nta mafaranga yagusabye boss no urumva ni jewe iyo nkora umurimvyi wose nshobora kwegera ansabye amafaranga ndamukeneye nzoyamuha Shani Queen yaragusabye ya wamuhaye ngahe mtaho mbo ndibaza sinzi yuko iyo byemera ariko nabivugira gusa ayo yansabye niyo namuhaye ya mbe Shani Queen yoba yamusabye ngahe twibaze twebwe nyene yamuhaye musabye miliyoni 10 miliyoni 5 boss mbo ndibaza iyo ni private life kubera ko urazi yuko umuririmbyi wese hariyo nabansabye yuko dukorana mugabo nari nkiri muri Afrika y'Epfo dukorana kuntu hari indirimbo nakorana na T-Max nta kintu nigeze ndamuha so bivana n'ukuntu umuririmbyi cabure management abarimwo uko baba byiyumva ya mbega iyo bishise Ramakey akavuga ati je nshaka gusohoka novuga n'abagenzi banje canke na famille yanje amafaranga igitigiri cy'amafaranga angana gute agenda yibanikanje mu mfuko mbo ndi mu Burundi kenshi kuva nshika nta muntu ndasororera abagenzi ni basororera kubera ko bari bankumbuye mbo muri make nta muntu ndigira nsororera abagenzi nibo bansohokana bakansororera iyo bishise kugira usohoke turetse ivyo kuza mu Burundi iyo bishige usohoke mu bundi buzima busanzwe cyangwa muri South Africa ugenda wibanikije amafaranga angana gute boss muri South Africa kenshi ntago dukoresha amakashi dukoresha amakadi uranywa ucabura ukajya hamuga swipinga mbo nta gitigiri kanuni mba nitwaje urumva turagenda ayo dukoresheje akaba ari turiha ya twaheze byinshi na Ramakey kumbure nitwamutumira ubundi ni asora video yiwe ari kumwe na Shani Queen tuzomurondera naho nyene tumubaze atubwire ivyo kono azoba yayikoze mbe hajya wifuza kuzikorera kwande mta mbo no kuvuga kuva nshika nta abo tuvuga nabambira abantu batandukanye ko kuri no service umuntu amenyereye ibintu ukuntu media zikora niwe turi kumwe niwe ariko akurikirana ibintu mbona ari namaze kuvuga nawe no kuvuga bakore storyline y'indirimbo then twumvirize cabure nimwe muzi abashoboye abaribo so uwo tuzobona yuko ari washoboye kuruta abandi cabure ashobora kuba afise idea kuruta abandi niwe tuzokorana ya amani na nibagiye kumubwira Ramakey ko aberewe Ramakey uraberewe wabizi merci sana arumana rero baze kwikubwira mbo no kuvuga usohotse abantu benshi barakuraba bakabwira ati uraberewe urumva ya mbere Ramakey ubunyahuye n'umufana we mwibarabara canke bahuriye ahandi hantu ambwira ati Ramakey ndagusavye ikintu mbe hajya umusa agusavye ikintu nigiki ukwifuza ko muha umufana wawe mbo cyane abafana iyo muhuye ikintu cya mbere basabana amafoto nico kintu kenshi bansaba so bansabye ivyo inshoboye kuronka mbo ansabye ivyo nambaye nk'ubu nambaye t-shirt yonyene nta kindi kintu sidani ishobora kutayimuhereza ubu mugabo ayishatse nawe mu wambaye chapeau ka wambaye chinette mbo ayinsabye nshobora kwimuha je n'umufana wa Ramakey ndifuza ko yo miyikepi yambaye mbo nta kibazo wikeneye wo itora nta kibazo arashaka kwimba nyene muri iki kiganiro nyene nayimu bunyene mbo nta kibazo nimba ukeneye ndayiko ikiganiro cyahera no je ndashaka mubibone bakunzi bacu mubibone ayimu bunyene mbo ntago nshobora kwikura ubundi kuri kamera kubera ko urabona Ramakey cyubwenge cyane ko murere tubukengurukire ikiganiro cyari kimeze neza cyane Ramakey tugushimira cyane mbo ndashimiye n'abantu bari ko badukurikirana bose abariko baraba kino kiganiro nkaba nsaba yuko dukeneye support
irenze kuyo baduhereza dukeneye support dukeneye yuko abantu badusupportinga umuziki wacu amakampani leta abanyamakuru n'abantu bose babishoboye ku muntu yifuza gukurikirana Rama K kuri Instagram Facebook Twitter hajya yitwa gute Bo kuri Facebook ni Sindayigaya Rama K, Instagram na Twitter ni Sindayigaya Rama K. Bo mugabo kuri kubera ko ukuntu navuze yuko YouTube iri cyane shasha ugiye kuri Rama K Burundi indirimbo iriko ni imwe mugabo mu misi mikeya indirimbo zose n'ama video yose azoba ariko. Nimba wifuza guteza imbere umuziki ndundi nimba wifuza gusupportinga Rama K musange kuri Instagram following musange kuri page Facebook yiwe ulakinge page yiwe musange kuri YouTube ugire subscribe uzuragira ama commentaire ku bikorwa vyiwe Rama K tukiyongurira cyane boss Bo ndabashimiye nshimira n'abantu bose badukurikirana kandi dusaba yuko bo dusupportinga kurusha kugira umuziki wacu utera imbere kabisa tuzosubira rero inshallah imari bikunze on the mic ya Beni behind camera Scott nibagira subscribe bye